Haka arpau terik nailar arja arpusan nak jingtip ke badan bat ki jing shisha kala penlong ya ke henyo trap integrated territorial organization hito umsning circle ban let mi syakawai kesnang ke batip kum ke umsning patarem ke bakala dan kawai kedukan ke batmu ban pensyong dukan ya wei bar jela klam da biang kikot kisla. Kahito umsning circle hapo kajialam u president usamla ban kit Kristian habala poi hagate kesnong kala labau new bar jela ula persyang ban syong dukan bar habala yakran kejing temu ke jong u kedai ke baklam dat pentip syaki borsnong. Hakani kejing let kahito lay don lang ru daki nong kit kam snong ke belaya lam dau rang ba snong ki bala pen pau baka snong kam dan jing tip ai bat ru haba kahito ka wat jing tip lalap batang ke trading license ru umdan ni kiwei ru kikot kumju. Reina ka jingat hu ki nongkit kam snong ka jing sngo sngan jong niu barjala ka dei namar bawla wan yalam yakawai ka long kmi khasi ka bala yok lok daw barjala ubana silchar jong ka jalla Assam. Hello. Si para lok si para lok se atu kontrak ai ngap tu. Bayar mot le noko wanra. Demero wan sim le ra yo le na tai kan tim ne di buri wan ai balong kumna ba mem tip ra no sim sura as kontrak sene. Oste kosla ya. Kosla yun ito ang adhar bot le. Apka main wala kawas ka hai. Main wala kawas sa nom don ni re ero. Kaha me. Iya. Menta pinoi lam uni usa step nang beteng nang tem kiwe gini uksa long re gani ma. Ya tre lang berti isong nam ta ka bha. Wakli gini seng malang pe nang tre ganam ta ka di bre. Kami isong sini tre lang te seno ni poi. Tahap tre lang ma. Si sa le na uni. Tre tuan ni lam belum lam de. Orang badong petip ni. Mentah siawan setri lalang. Long re kumni te. Ikasung katau petip bijang mana. Lalang masimsan ni mensan ni mana menti klik ni. Mbak klik bisa. Long re ni long re. Tang cuci belasak bare isai. Mentah bene. Wong bela train news ni prasne menang pau dan kini. Bagi masuk nak pos dukar iki iksar. Balewat iki kini breu. Te kumun sepentip mentah kalau bahkan ni senang ladan ubai. Bekar bawan pre. Berkendan lagi kau setelah dua biang, bagi umur lawan dalam dua berkari, bagi nak naik kadang katai. Ibu bayar lah dia roti, ibu biang dong biang katanya ada cek itu, bagi ibu bilang kasih. Te atas itu nilai ini ikut setelah kemudian diberi udah secar. Gini lain aja hidup kasih secar kita. Ini juga tu, ini juga buju bandra. Yang mungkin lagi beri nak kapor, walagi lagi kasih. Nilai isai, bakal di kalau kasih jom beri. Kaklem dapat, nanti banyak atau dia bisa beri biang ni ikut Islam, nilai suman rayu, petre, ini kedudukan kepada hadim sungi, kami taksi lawan Pak Kang, tinggi nimla kan lagi beli kerpang yang robasnong mulai dan kadang kadang kebentar, belawan senram, banyak kali banyak pertulang, tinggal sungi ro ilaong ni, bagi nak yang senong ini yang permanen ni sekat, bagi dia ban, bukan senram ni ya kiai bambalong, cuba bahasnong. Ibang biang iki ikut Islam ba kum kementerian buan pun lem ikut Islam dua biang buan trewan kita ka sular sini persazur ya kan yang ni sakmat kemar man kapor nila jukren nila jupeni man news man di sosial media ki bang gila statement ka ba per abade begini illegal migrants te sakano sungin pensai sakano sungin dong kane kalau de kamram jungi we no song begini pe perman Marsawi no ilam gibreu to de screen ba to ninya pet ba atau di babiang ne umbiang mentah pet dan umbiang brai ba sok asa ane jang ni kremtip atau di babiang ne am kada ngi ngaseng bung song thai ai body bere jungi persang man puntelun dikam ban kemi ban beli ala dong kata jungi ban pet lu ya ka jumba jinya jo song tahu Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya